Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы бындурыл байгом бархионты центр. САМ, афтӕ хуыйны, центры фӕлгӕты цы ног проект райдыдта кусын, уый. Йӕ сӕйраг нысан у, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ реабилитацион дзауматӕй фӕкӕсын. Ныры онг кӕмӕн баххуыс кодтой, уый тыххӕй уын бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Брытъиаты Феликс. Хъуысаты Амырхан у хӕрзаудӕн фонд «Будь добру»-йы разамонӕг. Цалдӕр азы ӕххуыс кӕны зын уавӕры чи бахауд, уыцы адӕмӕн. Йӕ къордимӕ ӕрвылбон архайы ног ӕмӕ цымыдисаг проектыл. Сты, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн. Уыцы проекттӕй иу ныр ӕнтыстджынӕй кусы дыууӕ азы дӕргъы. В нашей республике 2 года функционирует проект «САМ». Ацы проекты фӕрцы мах ӕххуыс кӕнӕм адӕмӕн, ома йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн дӕттӕм сӕрмагонд реабилитацион фӕрӕзтӕ. Ныридӕгӕн хъӕугӕ дзауматӕй сифтонг кодтам бирӕ адӕмы. Хӕрзаудӕн фондӕн ис бирӕ проекттӕ. Къорды архайджытӕ бирӕтӕн баххуыс кодтой, кӕмӕн ӕхцайӕ, кӕмӕн сӕрмагонд гӕрзтӕй. Ацы проект иннӕтӕй хицӕн кӕны уымӕй ӕмӕ йын ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ хъӕуы. Кӕд мыййаг искӕмӕ хуыссӕнтӕ кӕнӕ та исты реабилитацион фӕрӕзтӕ баззад, уӕд сӕ раттӕн ис хӕрзаудӕн фонды центрӕн. Ныр адӕмӕн ӕнцондӕр уыдзӕн, дзурджытӕ нӕм бирӕ ис, чи нӕм ныффыссы мӕ чи фӕфӕрсы, мӕнӕ цы фӕкӕнӕм, гъер кӕд мыййаг искӕй хъӕуы, уӕд ардӕм сӕ сӕ бон ныр ӕрбаласын уыдзӕнис. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ ныр уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у махӕн, стӕй у тынг пайда хъуыддаг. Ӕмӕ йыл мах архайдзыстӕм, кусдзыстӕм, цӕмӕй кӕй хъӕуынц, уыцы техникон фӕрӕзтӕ уыдоныл ӕмбӕлой. Ацы центры руаджы бирӕ адӕмӕн баххуыс кодтой. Сӕрмагонд реабилитацион фӕрӕзтӕй ныртӕккӕ пайда кӕнынц, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон. Райстой хуыссӕнтӕ, вертикализатортӕ, параподиумтӕ, коляскӕтӕ ӕмӕ ма ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Бавзӕрдӕн мӕ бон нӕдӕр мӕ къухыл слӕуын уыди, нӕдӕр мӕ къухтӕ змӕлыдысты. Бадгӕ дӕр нӕ? Нӕдӕр бадгӕ кодтон. Фонджы бон уыдтӕн афтӕ. Фонджы боны фӕстӕ ничиуал нал хъуыды кӕнын, куыд уыдтӕн, цы уыдтӕн, цы бадӕн. Дӕсмӕй фӕхуыссыдтӕн, афтӕмӕй хуыссӕн. Тынг мӕ хъуыдис кроват, кӕсы мын нӕ уыди, мӕ коляска, мӕ мын ӕй ӕрбахастат, мӕ стыр бузныг. Раздӕр хӕрзаудӕн фонды архайджытӕн сӕрмагонд бынат нӕ уыд, ныр сын бынат фӕзынд сывӕллӕтты реабилитацион центр «Горный воздух»-ы. Уый дӕр хъуамӕ тагъд йӕ куыст кӕнын райдайа. Простая схема. А тех, кому не нужно, тем, кому... Зынӕй дзы ницы ис, ӕмгуыст кӕнӕм. Кӕй нал хъӕуынц реабилитацион фӕрӕзтӕ, уыдонӕн сӕ сӕ бон у раттын мах центрӕн. Дарддӕр та сӕ мах арвитдзыстӕм, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыдонӕн. Центрмӕ телефонӕй дзурынц адӕм, цӕмӕй ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыдонмӕ бархионтӕ фӕкӕсой. Ныры онг баххуыс кодтой 300 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Кӕд искӕмӕ исты реабилитацион фӕрӕзтӕ ис ӕмӕ сӕхи нал хъӕуынц, уӕд сӕ раттӕн ис хӕрзаудӕн фонды центрмӕ. Архайджытӕ та сӕ сӕрмагондӕй бахӕццӕ кӕндзысты, фӕкӕсинаг чи у, уыдонмӕ. Брытъиаты Феликс, Къутӕрты Аидӕ, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ.